kalang lang anhte gaw shinggyim masha re ai majaw, anhte hpe e, agung alau gaw manit sakan mi grip mi na ahkying ten hta mung du wa chye. Dai ahkying ten hta anhte na myit n hkan nang mat na sha ahkyak ai re ai. Karai Kasang a mungga hta e tut tut anhte ni gaw sak hkrung ra na re ai. Dai majaw, asak hkrung ya nga ai mungga ngu hpe e, anhte ni gaw chye na ai hte e, ndai mungga hpe lang nga let, lashum lanoi galaw let, anhte ni gaw ndai mungga hta manoi manat let, anhte a shawng lam hta e makau grup yin a matu, masha ni a matu, maigan amyu ni a matu, ninghtoi hkum tai ra ai. Yawng hkra hte chyeju wunli hpring tsup ai nhtoi rai u ga. Ya, jahpawt kalang mi bai, anhte n-gun atsam jawm la na matu, lata san tawn da ai chyum mungga gaw, Tara Jahprang daw kaba 30, daw kaji 14. Dai mungga gaw nang hkan lu na matu, nang hte htep rai nga ai, na a n-gup hta mung, na a kraw lawang hta mung, rawng nga lit dai. Matut na, Hpilipi daw kaba 2, daw kaji 15 hte 16 hpe hti na re. Ndai ja la nna myit magaw ai prat a ka-ang e, agang chyalang n re ai Karai Kasang a kashu kasha ni nanhte tai wa ai hte, asak hkrung ya nga ai mungga hpe lang nga let, shanhte a ka-ang e mungkan ga a nhtoi zawn nanhte htoi tu nga na myit dai. Ndai chyum daw lahkawng hpe mahta nna, asak hkrung ya nga ai mungga hpe lang nga let, ngu na ga baw jaw tawn da ai. Ndai ga baw npu hta e myit mang wa yu na matu, anhte ni rau sha n-gun atsam jawm la ga, shawng nnan e asak hkrung ya nga ai. Dai ni anhte asak hkrung nga lu ai ngu gaw, Karai Kasang a chyeju re ngu na anhte ni chye na ai, hkawn hkrang ai. Ndai asak hkrung ya nga ai ngu gaw, mungga hpe lang nga let anhte ni, anhte a kamsham ai, anhte a makam myit hte anhte ni asak hkrung nga re ai. Dai ni anhte laban shani hta e nawku ai, masum ya shana nawku sa ai, nawku sa ai, nang hta e akyu yawm na lam n nga ai. Nang nawku sa ai a marang e, dai ni du hkra nang hkam ja taw nga ai, nang ngwipyaw taw nga ai, nang galaw ra magam bungli hpe Karai Kasang shi a masing hta e nang hpe galaw shangun taw nga ai. Karai Kasang nang hpe naw tsaw ra nga ai ngu hpe nang dum shai let matut na ndai mungga hta asak hkrung na matu re ai. Ndai mungga ngu hpe e myit dat yu shaloi, ndai mungga hta e, anhte gaw hpa lawm a ta? Mungga ngu shaloi gaw, Yesu Hkristu a asak hkrung hkawm sa lam, Yesu Hkristu a si hkam ai lam, Yesu Hkristu a hkrung rawt ai lam hte, Yesu Hkristu yubak mara lu ai shinggyim masha ni hpe hkye shalawt la ai lam, myit ru, shoi chyum, shoi rang hkrum nga ai, tsinyam tsindam kata na, myit mada shara n nga sai ni hpe myit mada shara jaw ai mungga, ndai lam ni rai nga ai. Dai hta e, Tara Jahprang laika daw kaba 30, 14 hta gaw, Yehowa Karai Kasang gaw Israela amyu masha ni hpe Hkanan mung de rai n shang shi yang, shadum sharin ai, dai mungga hte seng na, mungga ngu ai hkang da ai mungga ni hpa baw re ai, ndai hkying ten hta, ndai Karai Kasang lata la ai amyu sha ni a sak hkrung hkawm sa lam hta Karai Kasang a mai kaja lam hpe hkrang shapraw na matu re ai. Karai Kasang gaw kaning re wa re ngu hpe, ndai Israela amyu masha ni hkrang shapraw ai lam hta e mahta na me, God's character, Karai Kasang a hkrang shala lam hpe madun mat wa na matu re ai. Karai Kasang a ra sharawng ai lam hpe ndai gaw hkrang shapraw na matu re ai. Dai majaw, Karai Kasang gaw shinggyim masha hpe hpyi ai, mai kaja sak hkrung lam hta e hkawm sa na matu, shi jaw da ai tara kanu shi hta e shi hpe kamsham na, shi hpe nawku daw jau na hte shinggyim masha ni hte seng ai lam hpe shi jaw mat wa ai. Dai mungga dai gaw, dai ni anhte hkan nang lu na matu re ai da. Dai mungga gaw da, nang hkan lu na matu, nang hte htep rai nga ai da. Mungga, Karai Kasang a mungga ngu wa, laban shani na, masum ya shani na, shana madat la ai mungga dai ni hte sha n rai nga. Dai mungga ngu gaw, nang hte shani shagu nga, na kraw lawang hta mung rawng nga lit dai da. Na kraw lawang hta mung rawng nga lit dai. Ndai mungga ni hpe shani shana hkan sa na matu, Yehowa Karai Kasang gaw Israela amyu masha ni hpe e tara jahprang ai, shanhte hpe e shadum sharin ai mungga re, dai ni anhte hpe mung shadum taw nga, dai ni anhte ni mungga hpe e laban shani na mungga ngu hku na sha masat ai, masum ya shana madat ai, mungga dai madat la na me dai mungga hpe e anhte hte htep rau n la wa ni grai law ai. Anhte hte rau htep la wa hkra, anhte gaw matsing sumhting la ra ai, mungga hpe e hkrang shapraw ra ai. mungga hkrang shapraw ai ngu gaw, anhte a asak hkrung hkawm sa lam hta, Karai Kasang a Kasha Yesu Hkristu hta e anhte sak hkrung nga ai lam hte e, hpa majaw anhte Yesu Hkristu hta asak hkrung nga ai ngu hpe e madun dan ai lam re ai. Dai majaw, dai mungga gaw anhte n hkan nang lu hkra yak taw ai mungga ma n re ai. Rai timung, Karai Kasang jaw da ndai mungga wa, shinggyim masha ni a matu mungkan ga ntsa hta e n hkru n shawp ai, myit magaw ai prat ka-ang e sa nga taw ai anhte langai hkrai a matu gaw challenge langai mi re ai. Ndai mungga hpe hkan nang lu na matu ginjang ai lam, dingbai dingra jaw ai lam wa grai law taw nga. Dai majaw, anhte a asak hkrung hkawm sa lam hta anhte dinggrai bai myit san sumru yu na matu gaw, asak hkrung ya nga gaw dai mungga re ai ngu hpe myit dum na ndai shaning hta e anhte ni gaw hkawm sa ra nga re ai. Jahpawt manap jau jau, anhte mungga ni hpe madat la na, shani tup na sak hkrung lam hta e dai mungga hta anhte ni sak hkrung ra re. Asak hkrung ya nga mungga hpe lang let, anhte gaw mungkan a ka-ang hta e nhtoi a kashu kasha ni zawn tai ra ai. Ndai nhtoi a kashu kasha ni gaw mai kaja ai sak hkrung lam hpe hkawm sa na hte, daw jau ai sak hkrung hkawm sa lam hta e hkawm sa na matu re ai. Dai hta anhte a daw jau ai lam, anhte a daw jau ai lam mung Karai Kasang sharawng awng ai lam byin tai na matu mung ahkyak ai. Dai ni anhte a sak hkrung hkawm sa ai lam hta e mai kaja magam bungli ngu gaw, mai kaja magam bungli ngu gaw, masha wa hpe karum kahtau ai, masha wa hpe ap nawng daw jau ai, Karai Kasang a sasana magam bungli hta e shang lawm ai, dinghku kata hta e daw jau ai, wuhpung hpawng hpe daw jau ai, amyu sha lam yan a matu daw jau ai, anhte sak hkrung nga dingsa gaw daw jau ai magam bungli hta e anhte ni gaw shang lawm ra na sha re ai. Dai magam bungli hta shang lawm ai shaloi, nang daw jau ai a marang e, nang sak hkrung ai na sat lawat mahkra hta Karai Kasang a mungga hpe nang hpe mu ai ni yawng hkra hte hkam la lu ga, nang hpe mu ai ni yawng hkra hte mu mada lu ga. Dai mungga gaw, mungga hta sak hkrung ai rai yang, nhtoi a kashu kasha tai nga na re ai. Dai ni anhte yawng hkra gaw Karai Kasang a kashu kasha ni re ai. Rai timung, Karai Kasang a mungga gaw hta e sak hkrung na matu wa anhte hta yak la nga ai. Magam gun ni n nga, hpung masha ni n nga, yawng hkra hte gaw mungga hta e sak hkrung na matu grai ahkyak ai. Grai ndai mungga hta sak hkrung na matu wa anhte a matu challenge langai mi re ai, singkaw mu langai mi re ai. Dai majaw, anhte hpe e, anhte a sak hkrung hkawm sa lam hta e ya, jahpawt jau jau anhte mungga ni hpe madat hkam la na shani tup hta e anhte ni ndai mungga hte maren, mai kaja ai magam bungli galaw na, dinghpring ai sak hkrung hkawm sa lam hta hkawm sa na, ngu na myit mang let, anhte dai shani hpe e anhte ni gaw atsawm sha lai di lu hkra shakut ra ai. Kalang lang anhte gaw shinggyim masha re ai majaw, anhte hpe e, agung alau gaw minit sakan mi grip mi na ahkying ten hta mung du wa chye. Dai ahkying ten hta anhte na myit n hkan nang mat na sha ahkyak ai re ai. Karai Kasang a mungga hta e tut tut anhte ni gaw sak hkrung ra na re ai. Dai majaw, asak hkrung ya nga ai mungga ngu hpe e, anhte ni gaw chye na ai hte e, ndai mungga hpe lang nga let, lashum lanoi galaw let, anhte ni gaw ndai mungga hta manoi manat let, anhte a shawng lam hta e makau grup yin a matu, masha ni a matu, maigan amyu ni a matu, ninghtoi hkum tai ra ai. Nhtoi zawn anhte ni asak hkrung hkawm sa rai yang, ndai n hkru n shawp ai myit magaw, magaw ai myit ni hte hpring tsup taw nga ai prat a ka-ang hta e, anhte a Karai Kasang gaw agang chyalang re ai Karai Kasang n re ai, ngu hpe e htawng madun ai hte, anhte a sak hkrung lam hta e masha ni ninghtoi dai mungga hpe mu mada la nna me e, grau na Karai Kasang sharawng awng ai lam hta e anhte ni ap nawng daw jau lu na re. Dai majaw, dai ning na ahkying ten hta e, ya jahpawt mungga madat hkam la ai hta sha n-ga, shani tup na sak hkrung lam hta anhte dai mungga hpe sumru yu na, dai mungga hta manoi manat let, 2025 ngu shaning ningnan tup hta mung anhte ni matut na rai timung, asak hkrung ya nga ai dai mungga hpe e lang let, anhte a shawng lam hte e lagaw lahkam htawt sit ga, Karai Kasang hte rau anhte a lagaw lahkam ni hpe e lahkam sa wa ga, ngu na mungga hte e ndaram mi n-gun atsam jawm la lam rai sai law.